Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali mobil mainan ya. Mari kita angkut satu persatu ke dalam truk panjang ini. Wih, hei, hei. Lihat teman-teman. Di sini ada truk towing super panjang ya. Widih, keren sekali ya. Untuk angkut mobil. Wow, rodanya sangat banyak teman-teman. Keren. Kita angkut. Wih, hei, hei. Lihat teman-teman. Widih, di sini ada truk pengaduk beton. Wow, keren sekali ya. Wow, keren. Kita angkut. Wih, hei, hei. Lihat teman-teman. Di sini ada truk pasir. Untuk angkut pasir ya. Kumpulkan di sini. Wih, hei, hei. Lihat teman-teman. Di sini ada mobil off-road ya. Untuk jalan di jalanan ekstrim. Kita angkut ya. Wah, wah, wah. Lihat teman-teman. Di sini ada mobil ambulans ya. Papa tuh. Keren. Oke teman-teman, sebelum kita lanjut, jangan lupa
tekan tombol like dan subscribe-nya ya teman-teman. Oke, kita lanjut. Wih, hei, hei. Lihat teman-teman. Di sini ada mobil monster ya. Mari kita angkut. Wey, hei, hei. Lihat teman-teman. Di sini ada motor balap ya. Weng, weng. Wey, hei, hei. Lihat teman-teman. Di sini ada tank militer ya. Ting, ting, ting. Tit. Ting, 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 ting. Mantul. Wey, hei, hei. Lihat teman-teman. Di sini ada mobil polisi ya. Keren sekali. Wey, hei, hei. Lihat teman-teman. Di sini ada truk kebersihan ya. Kumpulkan di sini. Mainan terakhir kita teman-teman. Wow. Di sini ada truk tangki ya. Mari kita angkut. Oke teman-teman. Jika kamu suka dengan video ini, jangan lupa tekan tombol like-nya. Dan yang belum subscribe, tekan tombol subscribe-nya. Aktifkan juga lonceng notifikasinya agar kamu tetap mendapat video-video terbaru dari saya. Oke? Nah, semua mobil mainan kita sudah terkumpul semua. Sekarang saya akan membawanya ke garasi mainan saya. Oke, maju abang sopir.